martang yang mahita. Dame ni di batana sumurung sen sadu naroha. Ima na mga ramoti ati-ati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Hata ni di batari hita ima natar surat di sada Timoteus bidudua ayat sada satu ayat pitu tangyo kamu mahata ni di batari. Ope odo si pengotu naing maula hononton perjolo situtu pangiduan partangyangon parpangudianon dohot hamlateon humokop saluhut halak humokop akkaraja dohot saluhut parhuaso asama sonang-sonang jala soharibuan kita marpangalahu di bagasan sadok kadolaton dohot hahormaton nadinggad dui jala halomuan ni rohani di bata si balwahita ay di pangidu rohana do naing saluhut jol mamalua jala sahat manada hasitongani ay sada do di bata jala sada do nang pangulu ni di bata do jolma ima jolma Kristus Yesus dili hodo diri na bahen tubuh sumokop saluhut ima si hati dakkonoton bitiki hading gananna tusi doa di babakit gabi parjamita jala apostol gabi pangajari di halak si Pilipin di bagasak kapursiaon dohot hasitongan tutudo hataki dang margabus aku iman sahana dia makadonga saha pursiaon di bagansan Yesus Kristus di topik ni mingguta ima parsidohoton ni halak Kristen di politik sa bonus berengotan hira namaralo do buhama hita mangatusi jala makilalakon taringo tu ngolu na politik ala say tahilala politik gabi songon kejahatan ala tahilala politik gabi sada penyelewengan tahilala politik gabi sada akal-akal alay na yung dohonon ni turpukod do tuhita buhado halak Kristen mabahin gabi politiki gabi mabahin halak Kristen pajongjong hasitogan pajongjong ima kebenaran di tonga-tonga ni pamerintahan di tonga-tonga ni negara nan di bagasan politik isa diri gabi tarida hasitongan nasihat di mata si Paulus payengoton jala manosoi si Timoteus asa dang antipati ngono ni jolmei tuaka panggunggomi tuaka penguasa alay diajak jala dilubakod do asa patu pahon ima parsidohoton na manangyakon akapargonggom manangyakon akaparhuaso asa ang giat buhay mangalekon menciptakan ima hadameon menciptakan situasi kondisi na lebidingkan menghadapi di perkembangan ni budaya, di perkembangan nih pendidikan, di perkembangan nih di politik, terlumobi man di
perkembangan ni ngolu parugamon. Laho pabuakon ima taringot tu harajang banua gicang. Taringot tu ima hasitongan di bata di Portibion. Baka sada ulang na prioritas do di ngolutan ima ulaon na manangyakon tangiang na mangudihon dogot nang songoni sada prioritas do di hitam ima di Portibion lahu patuduhon sada do si pujiota debata ima Jesus si paluai alani di dunia politik be iko berani do hitam di ngolu ni pertanyaan patol hason bahwa Yesus juga hadir, bahwa orang percaya juga ikut ima makajong jokon lomoni rohani debata. Alani ini seturpukon menarik situ tudu nagabe adong ujahan nanang si pasahaton ni si Paulus nagabe sada pengalaman na arga di ibanan di pengalaman na arga di ngulu di partodon na di pasah tu si Timoteus gabe ulah honun nanang tu hitabe na perjulu ima dada magopo tangiang nina porsiai dia makadongan di pasahat si Paulus dosa ada tanggung jawab doh keharusan niakana porsia ima pasahat barita nauli pasahat barita lasni roha nangpe meragam nangpe adok kamaulon asa mono taulakun asa mono tapasah pe barita dada nama buat rohani pamareta hita dada nama buat rohani jolma alai songo sikap ni Kristus do hita di Portibion laku patuluso do pabuakon jala ido na pinangido ni debata tu akana porsei asa saluhu jolma na potak kaluaw asa saluhu na jolma ima ngangargao kasitongani asa gabe ido naking natadokoni ima na nirok na nong songgop harajao ni dibata ni Portibion. Jada siapa doan ni si Paulus itung nauli situ tudui memotivasi si Timoteus jalan memotivasi kita memotivasi akan aporsiai asatung las itu tu rohani debata asatung las itu tu nang rohani colma jala dipangido dosen akan aporsiai ima ngolu na di bagasan nama si tangiangan labatan na yang ngolu nama si tangiangan ni terlumobi ma di akan aporsiai mendoakan dakola dirita dakola keluargata dakola dongatna alai mendoakan kapamareta mendoakan sudi akabangso nang jolma nang akanat inupan ini bata jadi songon natahilala bahwa pengajarian motivasi na pinasa ni si Paulus tangiang nina porsei dang bui tangiang egois dang bui kolan tangiang menyendiri alai tangiang nina porsei iman taridan bahwa takas dihanguluhon perbuini tangiang ini nagabe terus menerus manangiakon iman natinopani di batahan nang akka pamaretat todo memang si Paulus mengadupi hamaolon ima dinamasa di zaman ni ibana akan arosya pamareta tohodo di zaman ibana ima zaman Bangalileon bahkan penguasa na membain ima
ima kekerasan. Taboto dorang bahwa di zamannya imanan ima penguasa Kaisar Nero. Taboto do pangalaku ni Kaisar Nori ima kejamna. Jalamono taida nang di sejarah na taboto bahwa Kaisar Nero salah satu ima penguasa yang paling jahat. Napola gurang mate nongeri ima na tabigi jala tabiri manutung halak na porsiai. Memang masay kijamdo penguasa, masay kijamdo na niyadopan ni si Paulus ng si Timoteus pe. Di namasay ima halak Kristen na parjolisian Kaisar Nero. Nababeberkon na manutung bakkan na mabayin halak Kristen lang mabiyar. Alay ido na pinasa ni si Paulus ikotanya konon do akka pamareta akka penguasa nang pe jahat nang pe mangulakon na sopato ido tanggung jawab jala ido sila konon ni akka nang tinubos ni Kristus. Nabadua kon nanain do honon ni turpukon ima holong ni Kristus nang satu hita marhite na tarsilang ibana. Dia makadongan ingotot tado ala ni dosa ni jolmaido Jesus tarsilang. Jadi silang ni Kristus ikodohono tadi baik tobus ni torok jolma. Jala jamita dohot bareta nauli nata pasat saat tu sadarion mamuka na julu saat tu tikion ima bareta holong ima bareta nauli pengorbanan unok ni jamita ina sejo ta bareta kon tahatakon ima Jesus namate tarsilang Jesus na tarsilangi gabi mabembalua hita. Atong ido na naing berengota. Sada kesadaran ni hapor siyaw do di panadayo do tu hita. Ima namanada di hapor siyaw na di bagasang nguluna. Ia holong ni Kristus na mate tarsilangi. Nang Roma denggan jalanan yang lomoni rebatasya kita ima adong kesadaran panadayon manadahita hatuban ni dosa do hita jorma ala ni hatuban ni dosa ido dang adong binabupaluhok kita dang adong binatapangasakon alay ingok man tung aha mamabay kita maluang, tung aha mamabay kita tertubus. Paulus nama dok tu hita di bagasat turputo. Nunga ditubus di bata hita sian utang ni dosa tai. Nunga ditubus di bata hita sian utang ni pajahato tai. Alani masay ulido. Jala molota jahat. Di padok ni Tuhan Yesus. Di Yohanes 8 ayat 34. Yung ido Jesus mangalusina-sina natutusi tutudo na kunokot Tuhan ato ba ni dosa do ganuk na mangulakod dosa ato nga akay na penaolo mangulakod dosa ima hato ba ni dosa do pin alay berengot tama naong Jesus na tarsilangi gabi tubus ni dosa tayo mauliate ma nilibata nagabibuy hita malua nagabibuy hita parmonan naong dimerdekakan siyan parhatobanan ni dosay alanido parsuruon na pinasa ni dibatan parsuruon na satu hita idon o dyan natakas na nandokonon ni si Paulus dia may asa di ingot taingot maholong ni debatan di ganupita
Olong ni dewata ima dang alani burcutan. Olong ni dewata dang alani papahenatan. Alai holong ni dewata ima holong natakas sian unuk ni hapor siam. Asa tung holong ni dewata do nagabi mangudu di hitam. Jala holong ni dewata do ima nang gabi parbu ini partokyota. Jawa kadungan habal gaun nata jalo siya debata ima nungan boy hita parmonang. Atong unang beta pangasa ko bedirita. Unang beta pangasa alani papahinatan. Alay tapangasa ma nagabi sogon barita nauli siya tahonota. Dia may bahwa Tuhanlah menjadi sumber pertolongan kita. Tuhanlah yang mengubah silang ni Kristusido na mengubah portibion hapaeton ni portibion dosa ni portibion dosatan, bahwa itulah yang kita harus sadari, bahwa sumber dari kekuatan kita adalah karena kasih Kristus. Atau alani holong itu disadarkan matuhita bahwa Tuhan mengasihi kita dengan kasih yang tidak terbatas. Ay silang ni Kristus si holong na so dibatasi doing. Atau ida mabot kita muse mabigi jala mulak tu dibatan. Asa siyan halak ng pinadua ni dibatan. Jala ng ginukan ni dibatan. Imanakan yung takasma darida ngulu ni parholongon na tugadok chong. Napatuluhod dia makadunga saha porsyang na indokonon ni turpukot tuhita ima huwanso ni gugu ni tangyangi. Huwanso ni gugu ni halak partigori. Idoben na sesomal tado imam na margugu situturo tangyangnya ka partigor. Atau sungguh dia do huwanso do kekuatan ni tangyang ni na porsye di portibion. Jala sungguh dia do tutut makna lapatan ni imanakengani partayangotai nanyajaran ni si Paulus itu hitam ima partanyangon parpangondiano doa mulatir humokop saluhut alak. Dia makarunga sahapor siya Martin Luther madok tangiang ima hosa hanguluan. Jadi patulukon halak na mangulu na di bagasan debata hita molo mangulu dope partangyangotan. Lapatan na sada totalitas ninguluta ima tarida do sian partangyangon. Sian ima nakaningani ucapan syukurta. Sian ima parpangodianotta di bagasan nguluta si ganupari. Jadi dihabak kadongan sada nanaing takas berengota. Gabe tarida ma di sejarah ni bare tanauli di sejarah ni hajong jongata natarjuita dampak doho hapataran ni ngulu ni partangyangon ni. Jala tusido hita di babakit. Gabi parjamita jala gabi apostel. Gabi pangajari di halak si pelebegu. Di bagasa kapursyahod do asitongan. Namar lapatan may dia makadonga saha porsyahon. Asal manang hidia pihita maringanan. Ikot tarida do dampak ni tangyang ta. Ikot tarida do dampak ni barita na uliin. Alani parbue ni tangyangi na naindokonon ni si Paulus. Tangyang humokop sa luhut jolma ng tangyang sa luhut ima humokop akan natinokpa ni debatang. Didok si Paulus may di Filipi 2 ayat 4. Ia parbue ni tangyang ni halak na porsyay ima marpanarihon. Labatan na asa di ngulutan da kolan didirita na tamatakon ala ikonadong do di ngulu ni na porsyay ngulu di si partay na marpanarihon mangurupi dan egois. Apalagi
di tengah-tengah di situasi, di dampak ni krisis ima wabah pandemi COVID-19 siyon. Mohado kita mapatudukan perbueni tangyang tam. Namar waso do guguni tayang niya kana porse imar-mar panarihon tulunga colma. Dia makadongan asadak kolat di hata hita. Namar panarih alay ko boyma tarida ima panggupiyotam. Hinabalkan ni ngono ni partai yang ngoni ima tarida may di parsauran. Ya halak si partai yang idang perbeda-beda. Ya halak parpangudian idang mermusuh-musuh. Alaya inabalkan ni partai yang tarida ma ima harosu di parsauran. Rosu tu debata. Rosu nang tudongan na jolma. Taida ma dipilipi oba ayat 15. Takas dari dok si Paulus dipilipi oba 15 ikut tarida do kita ima halak namar saur halak na bermitra nampe berbeda-beda hapor cerita nampe berbeda-beda sukuta nampe berbeda-beda hatata alai koridor taro iman na marsuru hitam ima namar saur hitam nekomasi tupahan song panopon ni debatari tak nampe berbeda-beda ngurutai alai komasi tupahan do ido halak nama kanguluhun jala na berdampak ima tangyang na anani dia bakadonga saha porsiaon naing diajak turpukon matuhita songon si pakusok kusorotta setupukon. Dia media makarungan maniru pabenan ni Kristus. Muhammad kita maniru pabenan ni Kristus di tengah-tengah ni Portibion. Sada suku-suku doi di hita. Patu pakot do mabai songo dia do ima nau tatiru Kristus. Lapatan ni si tiru Kristus olo songo Kristus. Ikon olo imana manaon. Ikon olo dilising, ikon olo diliai, ikon olo bahkan dipersilaku bahkan mati martir. Alam ni maniru Kristus ima mangulu di bagasa kaporsiaon. Nampiguk hamaolon, alai patuluhon habonaron doa sitongan asalam takas. Ima dampak ni parsurun ni dibata tu Portibion. Ido na naik tatiru jala ido parsurun na sahatu hitam. Di parsuruni di bata dile kondo dirina bait tobus humokop salut omman waing ujata dile kondo dirina bait tobus humokop jolma ima sia tidak konota ditiki hading gananna totu asatung gawe tarida ma natatirukus ikonolo hita humokop dongata jolma idu namaol di partikianom holong nama kokopin nama biar loja nama biar berkorban, nama biar masyurupan, gabe dihabiaran na ido taridama semakin ima tabereng ma lam egois, lam ngali parsarani, lam ngali ha porsian nai, atau molota tiru Kristus song nai di ayat onomi, nang diliku diri dapat tubuh semua kojolma ikon olo hitam, jangan pernah takut akan memberi, jangan pernah takut akan ima nata miliki im taingok masong pada isi polusi amar tua ado halak nama ngalehon sian nama jalu namanya udah bakal dong saha porsiam ikom margurasa do ima bareta nauli ihita tarlumo bima di partikiano nampe mangadupi hamaolo kita hamaolo nata adupi tonga-tonga ni akka masyarakat na terjadi akka tingkatan-tingkatan diskriminasi nang songo ni akka bencana-bencana alai kumargurasa do barita na uliin asa ko pakyot do ima kemajuan ni teknologi asa ko pakyot do ima kemajuan ni teknologi na adong di Portibion dalatta marbarita nauli dalata ima patuduhon hinabalkan di batang dan mengalului sangap tu diri alai asa marsangap di batang
Ansa nang di tonga-tonga ni teknologi ibe bainot taga bisa ada patron bahwa di bata bahwa Tuhan Yesus Kristus nampe di teknologi iko boy hatop dengan cepat mengkonsumsi dia may tangyangi mengkonsumsi rap ima hata libatan unang mengkonsumsi angka barita-barita hoak unang mengkonsumsi ima angka barita-barita kejahatan ala iko masih tu pahado ido naing mergurasa barita na uni do tangiang di tonga-tonga ni teknologi ini ala ni dia makadongan tanggung jawab jala ulauta tugasta taingok masongo topik ni minggu tong iko parsidokot dohita sudiala Kristen nang akana porsean parsidokot laho pauligon pajong jokon dia main nang laho padumang baik di budaya baik di pendidikan baik di politik terlumobi ma asa unang antipati hita tu politik ala iko berengot tado politiki ima songon dasar laho memakmurkan laho dasar ima membawa kesejahteraan laho mengalihkan ima kenyamanan di tengah-tengah ni akka pargonggong di tengah-tengah ni masyarakat asa unang antipati hita di politik alai berengot tama ima songo tanggung jawab tak manirai manodangi politiki gabe mabuah kaluang manodangi politiki gabe mabuat imalas ni rohan ido sada perbue nata jalo di bagasa turputong antong dia wakadonga sahapur siya asa tung tarida mang nagabe panadotai hinabagas ni holong ni rohan ni di batam bohama hita lam tau di ngolu pertanyaan otai di ngolu ni imahapor siya di ngolu ni holong ni rohai atong martangiang marpangodiano mahita naso lupa hita manangiakon diritan keluargata tetanggata lingkungatna bangsota nang songoni portibion tarlumobi man nang di tonga-tonga ni nata adupi-dupi bencana COVID-19 asa ko berengot tado di bencana di pandemi COVID-19 bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Alai ko berengot tado nang nahurang gacang tangan di dia bata mamasu-masu pamaretata mamasu-masu rakyatnan dan nahurang gacang holong irohani di bata mangalikon obat do vaksin asa hatop salpu COVID-19 alai diigil di bata do asa iman di tonga-tonga ni halak Kristen nang sadok portibio bohado parsidoton na mensaterakan mabok kolong niroha walaupun di dalam pandemi alai ko berengota jangan mempolitisasi asa unang ta politiki tuak kedosa nang tuak kepentingan alai berengota ma sian pandemi COVID-19 ada rencana Tuhan yang sungguh luar biasa bagi dunia bagi bangsa kita asa di simeta rap marsi gonggom rap pasahaton rap maniru babene Kristus marsi tiopa kita di bagasa kolong ni Kristus ima gabe sira do panodak kita amin moliate madiho ali Tuhan di bata di paingot Tuhan mi margiti hatam dabadi asa totok kami Tuhan masih tanyanga masih tupa masih holongan maniru songo pabela ni Kristus moko portibio nampe Tuhan dilili nampe dipersilakon nampe disiksa alai ditanyakon dihokop do bangsa Tuhan nak kami songo nima nak kami Tuhan moliate mario amin.